Wyobraź sobie, że pewnego dnia twój pies odpowiada na pytanie: chcesz iść na spacer? Nie merdając ogonem, ale mówiąc tak. Czy to możliwe? Rok 2025 może być rokiem, w którym nie tylko zrozumiemy, co mówią do siebie delfiny, nietoperze czy kaszaloty, ale może też uda nam się z nimi porozmawiać. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, dlaczego właśnie teraz naukowcy z całego świata wierzą, że jesteśmy o krok od złamania kodu zwierzęcej mowy. To historia o AI, mikrofonach ukrytych w lesie i kaszalotach, które uczą się jak dzieci. Zostań ze mną, bo to może być początek najdziwniejszej, ale i najpiękniejszej rozmowy w historii ludzkości. Jeszcze dekadę temu zrozumienie mowy zwierząt brzmiało jak bajka. Dziś mamy mikrofony, które przez wiele miesięcy rejestrują dźwięki z lasów, oceanów i hodowli. Narzędzia takie jak AudioMod są tak tanie i skuteczne, że można je montować niemal wszędzie. Sygnały te trafiają do algorytmów AI, które nie tylko analizują dźwięki, ale też szukają w nich wzorców, dokładnie tak jak działa ChatGPT z ludzkim językiem. To, co kiedyś wymagało pracy setek analityków, teraz robi kilka linijek kodu. Badacze zauważają, że na przykład nietoperze mają różne rodzaje pisków w zależności od sytuacji godowej, alarmowej, społecznej. AI potrafi te sytuacje rozróżnić. Kolejny krok – przekonanie nietoperza, by odpowiedział na sztucznie wygenerowany komunikat. Kaszaloty, kliknięcia i kultura. Największe mózgi w oceanie, kaszaloty, tworzą coś, co przypomina dialekty i przekazują je z pokolenia na pokolenie. Młode gaworzą, ucząc się swojego języka jak dzieci. Badacze z projektu CETI montują pod wodą sieć czujników, by analizować kliknięcia i sprawdzać, kiedy i dlaczego są używane. Czy to wezwanie do wspólnego polowania, a może sygnał ostrzegawczy? Naukowcy nie tylko słuchają, ale też odpowiadają. Generują serię kliknięć i odtwarzają je kaszalotom, licząc na reakcję. To nie jest już science fiction, to eksperyment na żywo. Klucz? Nie wystarczy naśladować dźwięk. Trzeba wywołać autentyczną reakcję. Jeśli kaszalot odpowie, to jakbyśmy wysłali pierwszego SMS-a do innego gatunku. Etyka, technologia i przyszłość. AI już dziś pomaga rolnikom wykrywać stres lub choroby u kur czy krów na podstawie ich odgłosów. Ale co jeśli odkryjemy, że świnie porozumiewają się o strachu lub bólu? Czy przemysł hodowlany będzie musiał się zmienić? A może będzie to tylko niewygodna prawda, którą łatwiej zignorować? Z drugiej strony wyobraź sobie, że tłumacz delfinów pozwoli ludziom lepiej chronić ich siedliska. Ale co jeśli ktoś użyje tej wiedzy do skuteczniejszego połowu? Technologia daje ogromne możliwości, ale jednocześnie rodzi pytania, czy potrafimy jej użyć mądrze? I czy jesteśmy gotowi wysłuchać zwierząt, jeśli rzeczywiście zaczną do nas mówić? Rok 2025 może przejść do historii jako moment, w którym naprawdę rozpoczęliśmy dialog międzygatunkowy. Nie będzie to rozmowa o pogodzie czy polityce, ale o potrzebach, emocjach i granicach współistnienia. Jeśli chcesz dowiedzieć się, kiedy translator mowy zwierząt trafi do Twojego telefonu, zasubskrybuj ten kanał. A jeśli uważasz, że zwierzęta już dziś mają coś do powiedzenia, daj łapkę w górę i podziel się tym filmem z kimś, kto kocha naturę. Bo może właśnie zaczynamy najważniejszą rozmowę w historii ludzkości. A Ty? Gdybyś mógł porozmawiać z jednym zwierzęciem, jakie by to było i o co byś je zapytał? Podziel się z nami w komentarzu. Jeżeli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych naszych filmów.